mamaswa-maswamu. Jumpa matutu sawanero di situ ya tua. Tanoni pangururan hatubuan ni Raja Parna. Rura Silidung hatubuan ni Raja Panggabian. Horas mahamu namar boru. Sudah akak keluarga berauta juduk beruna. Jala sudah mahamu tong gabian. Soalnya maulana. Alani lek kamu majo pertikian untuk kami asa dipintahami budal kami. Jala langsung ma amam boru. Doko kamu asa langsung jadi na mangholan na mangulo si manaraborkan lihat dong kamu no lihat duka di tempat mah hita na sumangulo si bating tu raja pas jadi panggual nami namalo nami nunga tutu diberi kaimar na tapak kamu marasinero harap do tami di parmodin ni naburunan yon nang pasatu nulo serbang majudu kami saya baka tangannya mata di batalo masuk-masuk molo ulo si perhitian dui alai molo tangiang namanggoi amat tadi batalo baik kamu ma gudana maneng edena di si arbab ma baik kamu